Problemaların birisi, angısınnan çok Maydanın yaşayannarı karşılaşêrlar, yol sellerindän aulların buultması. Sokaan yaşayanı Mariya aalaşêr, ani yol üüsekliktä bulunêr da yaamurlu havada sular aullar içinä akêrlar. Bundan kaarä tek eski yörümäk yolu bataklan dolêr. İnsan da yol üstündä yörüyer. Bizdä burada aara, hem dä yok nereyi gitsin su. Trotuarı ne istedi, te battı bu trotuar. Uşaklar geler sadiktän, şkoladan, yol üstündän gider. Bän обращаться oldum primara da, soveda da, yazdım ileri dä, yaamurlarda bizä geler su. Hem pek beni burada утопать eder. Maaza da doldu. Te buradan su ne istedi, öteyä gidämeer. Buradan da öteyä gidämeer, kapalı. Bu yol pek lääzım bizä. Deyni bitsin, hem dä bu trotuar, deyni uşaklara öteyä dooru. Deyni dä şkola çıktıynan gelsin trotuardan, sadiktän ne istedi, orada опасно ne istedi yolda. Çok Maydanın primarı Oleg Konstantoglo söleer, ani Kotovskaya sokaa küüyün büük sokaa, angısı primariya, okula, uşak başçasına götürer. Küülülerin danışmalarına görä, yolun ikinci payı hem yörüyennerä deyni yol düşer yapılsın. Taradılı granttan neetlenerlär asfaltta yolu hem trotuarları yapmaa, bordürleri koymaa hem su akıntılarına erler yapmaa. Asfaltlı yolun uzunnuu 1,5 kilometra. Kalan 850 metrayı ilkyazın neetlenerlär çeketmää yapmaa. Yapılacek trotuarlar, yol yapılacek, bordürlär hem dä su deyni gitsin, latoklar koyulacek. 450 metra eni asfalt olacek, 400 metra da eski asfalt düzelecek, bordürlär koyulacek hem dä trotuar yapılacek. Primarın laflarına görä, küüdä trotuar yok. Bundan yaamurlu havada insan yol üstündän gider. Kötü durumdaydı bu yol, o için karar verdik burasını yapmaa. İnsannar da danışardı bizä, ani burada su toplanêr, evlerä su gider, o için dä biz karar verdik burasını yapmaa. Eni trotuarın uzunnuu 1 kilometradan zeedä olacek hem 1,5 metra genişliindä. Proekt Europa Este Aproape programasına görä çalıştırılêr. Erindeki kuvetlerin kontribuţiyası 10 proţent kurêr. Proektin toplam payı 9 milyon 300 bin ley. Yol işleri ilkyazın başlayaceklar, başarmaa onnarı neetlenerlär yarım yılın içindä. Svetlana Dimitroglo, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.